Masalah huköm meunyoe ka geupasakh, masalah fasakh geuwoe keumali peue? Hah? Oh, lheueh fasakh lam iddah kawin hana iddah, nyan han sah. Iddah nyoe adalah manék nikah. Hah? Iddah adalah manék nikah, penghalang sah nikah. Ha. Jadi, tetap nikah nyan harus selesai iddah. Nyan ban. Oh, akikah lom. Masalah akikah. Akikah memang geusunatkan keu ureuëng syik untuk geusie akikah. Ka. Teutapi di ureuëng nyang geuyue sie nyan, miseujih nyoe keu ureuëng syik kan sunat sie akikah keu aneuk. Tapi ureuëng syik nyoe jeuet geuizin keu soe laén. Ureuëng syik tapi geuizin keu soe laén untuk sie akikah. Ha. Cuman meunoe. Meunyoe taneuk sie akikah, nyoe solusi jih leubeh gét meunoe aju mantong. Nyoe peureulée keu pahala keu ureuëng nyang ka meuninggai nyan, hai tasie aju keudroe di nyoe. Taniet pahala mantong keu nyan. Bèk tapeubuet nyang lagée di luar aturan. Meunyoe untuk sekedar menghasilkan pahala. Ha. Cuma bèk tatham sie ureuëng seudeukah. Tapeubeutôi mantong, nyang ka geutem sie meukhanduri kan. Meunyoe na salah cara geupeubuet, tapeubeutôi salah, bèk tatham. Nyan neusie aju, neumeukhanduri aju, tapi cara nyang beutôi meunoe neupeubuet, tapeurunoe. Ha, bèk teuh tatham, geuleubuet ka keunan meuseudeukah lé keu nyan. Tapeugah nyan salah meuseudeukah. Kon salah meuseudeukah. Kon salah meukhanduri. Cuman tapeurunoe cara nyang beutôi mantong. Keu nyan meunyoe na salah. Ha. Lom? Fitnah lam dakwah. Oh, fitnah-fitnah lam dakwah. Kon fitnah seubeuna jih. Nyan tapeugah fitnah meunoe, nyan tapeuriksa lé soe fitnah. Nyan teujadi fitnah meunoe na. Kadang peugah fitnah karena ureuëng deungoe hana geuteu'oh deungoe. Ya. Hai lagée ureuëng nyan ceumeukam, trok ureuëng geugusu, ipeugah jak peusakét keu nyan, padahai kon droe gaki geuceumeukam keu nyan. Hai ureuëng ceumeukam, kadang tapruh, tagusu pih salah, tapruh pih salah, dumpeue sakét geuh. Trok ureuëng laén geuneuk jak gusu. Meubeungéh ti geuh nyan. Man soe salah? Mandua hana salah. Pakon, tatanyong bak ureuëng gusu, ilôn kutujuan kugusu. Mangat puléh. Mai geuh nyan aki geuceumeukam, tagusu pih sakét geuh. Hai ureuëng hana teu'oh haba, gét tapeugah pih salah ti geuh nyan. Kadang meunan. Nyan payah tapeuriksa kasus ilée. Ha? Ada kala ka meunan si, i ureuëng nyan si meunan model pasaran geupeugah haba, nyan biasa beutôi. I ureuëng jih saja ka sakét geuh. Iga nyan dah sepuh, iga biasa pasaran geuh, beuna geuh. Geuh ureuëng jak beudeh laôt kan. Brok tima, brok nyoe, brok jih, nyan meungéh-meungéh, nyan biasa mantong. Nyan jak kupi julam. Mana ureuëng trok, trok laén atau keudua, budai-budai nyan ka geusoe ju. Jak kheun keudroe. Ureuëng jih peue jak soe tanyoe. Nyan bahasa pasaran, lôn tinggai lôn nyameun kan. Nyoe cerita, untuk gambaran. Jadi, ureuëng Aceh jameun ka lagée Aceh uroe nyoe, kayém geujak u Medan. Ya, jameun nyoe soe nyang jak u Medan nyan peusoe lom. Leubeh mak jak haji. Ya, di jak beurami nyan teuh sigoe ureuëng Aceh, nyan phon ngon geujak u Medan. Ha, pokok jih langsong ideh Tunong Trienggadeng, langsong Medan laju. Dah wéh bireuen lah keudeh Medan. Trok keudeh meurumpok deungon awak Batak. Ma awak Batak peugah haba kan gasa jih. Dah geudang keuneuk mupake nyan. Pakai iya kheun keudroe kok ke. Padahai jih ka ibat, jih bahasa nyan pasaran jih meunan bahasa. Ikei gaya rumoh bahasa lembut-lembut. Ideh gob nyang éh nan ka lembu i. Man beungéh tayok kan ada biasa tadeungoe sagai. Kan? Jadi biasa padek sai lé, biar tak salah barang gaho. Kadang gob ya bahasa pasaran. Kan geubeungéh adak teungoh geuh, mesti dak cinta geuh that geuh nyan, meututoe. Oke. Hadirin majelis pengajian As-Salafiyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, pendengar radio di acara, pendengar radio Mutiara di rumah yang kami muliakan. Baik, untuk selanjutnya, Ketua baca beberapa pertanyaan yang saya dapat melalui SMS. Yang pertama, ayat dari Keudada, pendengar radio di acara. Ayat peue penyebab kesadaran dan keinsafan han teutab bak tanyoe? Watèe tabeuet lagèe nyoe that galak, tapi eunteuk ka gadôh nyoe. Yang pertama. Kemudian yang kedua, ayah mohon solusi dari ayah dalam menghadapi istri yang kurang sabar, baik dalam menjaga anak ataupun hal-hal lain. Kemudian yang ketiga, ayah, kiban solusi ayah agar syariat Islam di Aceh tetap udép sebagaimana yang kana dalam amanah undang-undang di Aceh? Yang dua pertanyaan kepada ayah, mohon silakan. Pertama, peue sekarang gadoh-gadoh. Nyan tapeugah bunoe keu gadoh nyan biasa. Nyoe han item gadoh baru luar biasa. Pakon udép donya nyoe peunoh godaan jih. Teugoda, teutanyoe na nafsu, keindahan dunia sesuai ngon nafsu menggoda teuh. Ha. Sehingga watèe teugoda nyan gadôh keusadaran. Phon bunoe beuklam teungoh tabeuet nyoe reuncana ka gèt that, nyoe ka kutem, nyoe ka gèt. Ban deuh peulaén model barô bajèe deh bak toko. Langsong ju omah hawa teuh nyan model nyan. Lé nyan teupike ju pat tamita péng. Lé nyan teupike ju ho tajak u blang. Uteuh teuupah, ka bagian nyan laju. Oh, ka tuwoe tabunoe. Gara-gara phon galak keu model barô bajèe, Pak. Hai nyan contoh. Baik tu itawar pulaén program laén macam-macam nyang hana manfaat u akhirat. Tuwoe aju tabunoe. Jih sabab meunarik. Maka peureulèe keusadaran. Engkeujeuet peugah meunoe aju. Mangat gampang sadar. Gangga? Nyang keuh bèk na ata nyan, bèk teugoda. Untuk bèk teugoda, bèk panyang angan. Ha. Karena mandum beutôi takalon ureueng maté pih nyoe, takalon macam-macam, teuingat keu nuraka pih nyoe, teuingat keu syeuruga, beutôi mandum-mandum. Akai geugeuseu nyang teumubah. Nyoe-nyoe mandum, akai ka idong kok hék beutôi. Peue sabab hék? Karena penyebab pertama panyang angan-angan. Selalu tabayangkan kehidupan ukeue nyang panyang, sehingga sibuk pikiran seumiki untuk menata kehidupan nyan, sibuk tuboh bergerak untuk menata kehidupan nyang panjang. Tapi meunyoe hana tapike keu udép ukeue, panyang that, nyan insya Allah gèt. Teuh ijak aju icok keuputusan, droeneuh nyoe singoh eksekusi mati, tembak di tempat, singoh. Nyan insya Allah minét nyoe ka gèt teuh. Nyan ratib saya saja la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan peuampôn dosa lôn, ya Allah. Nyan peupada ureueng neupeumeu'ah lôn, deungon sabat singoh maté. Geujah jipanyang angai jih. Tapi tabayang-bayang trép that udép, peureulèe nyoe, peureulèe jih, nyang keuh ngon nyan hai tem gèt teuh. Ha. Oleh nyan, ya lom tentang kehidupan yang susah. Paki meunyoe gasien, paki meunyoe susah. Nyan jebakan syaitan. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Selalu ibayang-bayangkan phét that gasien, phét that meunoe, indah that deh. Nyang keuh bak indah kaya, phét gasien, takot hana mupeue pajoh. Meunyan keu lam ulèe sabé-sabé. Beupajan gèt meunyoe nyan lam ulèe. Tapi keu meunan jih. Nyang keujeuet agama peugah, oh, bèk ya keu phét, ureueng nyang kuat sabar tidak takut pahit. Ha, phét, phét, pakriban ukeue, hai geu ulikeu aju. Oh, peue tapike tu. Ya, kita ibadat ya, ibadat pun ibadat pun tapajoh ukeue. Hai dai uli, ada ukeue geu ulikeu si. Jameun ku até ku pike keu ukeue barakan, susah si. Tapi trok ngon ureueng nyoe mantong si udép. Bayang-bayang tapike, rezeki tawakal bak Allah Taala. Meunyoe keuneuk na si na, meunyoe keuneuk tan, tan ka na habéh. Ha, mandum peureulèe keu kaya, harab mandum gasien. Peue tapike tu, bah. Ubeuhe aju mantong. Ha, oleh nyan udeb nyoe hana teuntèe, ureueng pike-pike treb that udeb, droe ka maté geuh. Ka teuingat cit jak bak rumoh-rumoh ureueng. Nyang teuingat nyoe ta-eu bak rumoh ureueng, bak ureueng meuninggai. Ta-eu pap, mantong tiplek-tiplek. Hai triplek mantong bak jeundela. Nyan bèk tapike target triplek nyan. Si reuncana phon kon geuh nyan, jeundela rumoh triplek, tipek, labang hana abéh tamong. Ya dah. Lihat ta-eu bintéh lom, bintéh mantong gohlom plasta. Nyan bèk tapike cita-cita geuh meunan. Rupa jih han sép umu untuk plasta. Teungoh reuncana-reuncana plasta ka abéh umu geuh. Ya? Teungoh geupike-pike model jeundela keuneuk peugöt, ka payah woe bak Allah Taala, ka han peugöt. Rupa jih han sép umu nyan. Cuma tanyoe boh pane, meunyoe angan-angan panyang sabe-sabe han sép umu. Leupah ukeue-ukeue sabe angan-angan teuh. Han sép umu. Keu cita-cita geutanyoe han sép umu. Watèe tatarget taneuk peugöt rumoh, han sép umu watèe meudapai. Ha? Ka tahu sagoe, ka teuupah, abéh na watèe abéh gohlom sép. Nyang kheun tamak nyan. Ha, dan mandum nyan timbul karena panyang angan-angan. Nyang keu penyakit yang paling berbahaya yang menghancurkan akhirat, panyang angan-angan. Selalu membayangkan hidup itu masih panjang. Jadi, hana mempersiapkan diri untuk mati setiap saat. Nyan cara untuk göt. Ha, bèk panyang angan, bèk gadoh pike. Pike mantong keu mati yang panjang. Ha, kebutuhan mati yang panjang itu yang perlu diingat. Kon hidup yang panjang. Menyelamatkan kematian yang panjang, artinya hidup setelah mati, nyan nyang peureulèe ingat. Maté nyoe hana, udép nyoe hana kira. Ha, ka. Pulang? Ha? Oh, menghadapi solusi, menghadapi istri yang tidak sabar. Menghadapi orang tidak sabar, harus lebih banyak sabar. Ha. Ha. Untuk menghadapi orang sabar, sedikit sabar sudah cukup. Tapi, menghadapi orang yang tidak sabar, harus sabar sebanyak-banyaknya. Meunyoe han sép, talo teuh. Reuloh teuh. Hai menghadapi orang baik, ureueng hana gèt baik, piye? Hai menghadapi ureueng nyang gèt, mah. Ada hana gèt that asé jih. Ureueng gèt mandum teurimong. Tapi, han ék tahadapi ureueng brôk, meunyoe han sép gèt teuh. Maka watèe tahadapi ureueng brôk, peubrat gèt droe teuh. Meunyoe han ék, ka keuh gagal, hancur rumoh tangga. Meunyoe ureueng gèt, cocok pala saba mantong. Ingat ju, ingat ju keu sejarah nabi-nabi jameun kan? Teuingat kan, ka puléh, ka lagèe trok bak Saidina Umar, na peusabat. Oh, that meucang peurumoh, ha, geuhadapi sabe. Napa lagi geupeugah keu jak Saidina Umar. Neumeungadu bak Saidina Umar. Na meurumpok, teurumpok Saidina Umar, Saidina Umar pih deungoe beurang-beurang peurumoh. Oh, pu tapeugah, geudah, geudah. Dah geupike, lakèe idéh laju, lakèe idéh. Hai pun dua. Hana tapeugah sapeue kok. Pun tapeugah malam. Sabat di dua tu. Ha, dah peugah peurumoh lôn, peurumoh droe, dah ini peugah droe. Hai meunan lah kira-kira. Leupah batai. Untuk udép syariat Islam. Nyoe haba sa peusak hom, neumita ju ureueng-ureueng bangai nyang hana galak keu syariat neuyue roh. Nyan haba peusak hom. Baru udép syariat Islam. Meunyoe uroe nyoe Aceh, Aceh seubeuna jih beda ngon provinsi laén nyoe nyang peureulèe tateupeue lé umat Islam. Di mana syariat ka jeuet keu regulasi undang-undang. Ka itamong dalam ranah kekuasaan, nyan Aceh. Tetapi uroe nyoe nyang tapertanyakan, bahwa di saat menjadi amanah undang-undang, nyoe keuh tugas leader-leader yang memimpin Aceh. Arti jih uroe nyoe nyang peureulèe tapertanyakan, amanah undang-undang adalah syariat dalam kanun 2012, berada di tangan siapa? Nyan sagai pertanyaan. Kalau mau hidup syariat, kasihlah syariat pada orang-orang yang tahu, cinta, dan setia kepada syariat. Nyang meunan that rumoh jih. Ha. Meunyoe istilah jih, meunyoe ka reuncana taneuk peugöt rumoh, pasti nyang peugöt nyoe beuna utôh nyang carông. Meunyoe utôh han sép carông baru peugöt rumoh, nyan taharap beuleu rumoh hana mungken. Ha. Maka lam hal nyan, salah satu meunyoe ka jeuet nyan syariat dan meunyoe tapeugah syariat di Aceh, dalam persepsi sebagai amanah undang-undang, yang mengurus syariat harus punya kapasitas dan punya kemampuan menyiasati syariat itu menjadi integrated. Arti jih, syariat nyan menjadi sumber perbaikan. Dan kekuasaan adalah sebuah kekuatan yang memperkuat kebaikan syariat. Di saat politik hana memperkuat syariat, maka syariat tidak akan kuat. Di saat kebijakan kekuasaan hana memperkuat syariat, syariat tidak akan kuat. Di saat kebijakan ekonomi hanya berpihak kepada kekuatan agama, agama tidak akan kuat. Maka harus cok konsep lagèe neupeugah lé Allah lam Quran, "Ta'awanu 'alal birri." Tolong di atas, mana tolong kebaikan, semua kekuatan perkuat kebaikan itu. Tapi, orang yang tidak cinta syariat tidak mungkin mengambil kebijakan untuk memperkuat syariat. Cuma kadang-kadang hanya sekedar basa-basi untuk keamanan kekuasaan saja. Nyang maka dari situ, ujung jih sangat ditentukan, syariat di Aceh ditentukan bagaimana budaya politiknya. Nyoe dalam ranah kekuasaan. Terima kasih. Lanjut.